Hodie foris versor quia, dies optimus est, temperies optime se habet, mi in votis erat non dicere iam hodie dies amoinus est, sed difficile est, hoc die bene se habet temperies, caelum mihi maxime placet, a prime placet, hoc modo, et merendo. Quid edo? Edo lacticinum acidum, una cum socolata et nucibus. Mihi revenit ad mentem anecdotum narrandum, quod mihi factum est, dest res mihi facta est per anecdotum narrabo, mihi facta est, oh, est aranea pulcherrima, abit, mihi factum est, quod nunc narrabo, in scola superiori erat magister Mar Waldemirus, valde insolitus, qui per cui dedit non nihil pecuniae con discipulae meae, qui dixit rogavit beneficiolum, potesne mihi emere caffeam, illa descendit, dendere divit sine caffea et sine pecunia. Ille dixit, ubi est caffea? Ille dixit, erant con discipuli alii in linea, qui volebant sibi emere caffeam ex machina automatica, et cum esset linea satis longa, dedi eis pecuniam, quia dixerunt se posse pro te, pro me, proque me agere. Et magister dixit, ah, bene, quibus nam nominibus vocabantur qui homines alter feles, alter vulpes? Erat lepidum mihi recolere mente hanc fabellam. Quia pinoculus dedit pecuniam, dedit zecchinos aureos, feli vulpique, qui immo deceperunt eum, illuserunt eum. Magister dixit, dedisti aliis hominibus meam pecuniam, quo nomine erant illi? Alter feles, alter vulpes? Sed fortasse dixit alia sententia, quae etiam Lepidius audiretur, quia dixit, oh, et alter vocabatur vulpes, alterque feles, aliquidut hoc. Bene. Pergo versari foris, quod maxime videtur, ex plebo meam merenduam, quosque salvere iubeo. In proximum.